Questa è la lettera D. Il suono russo D si pronuncia come suono D italiano, come per esempio nelle parole data, dono. Ascoltate e ripetete. D, D, da, a, da, i, da, ad, dam, do, o, do, i, do, od, dom, du, du, i, du, ud, de, de, i, de, ed, d, d, i, id, дым, та, да, там, дам, то, до, том, дом, ту, ду, тут, дут, те, де, тен, ден, ти, ди, тим, дим, та, на, тна, то, но, тно, ту, ну, тну, те, не, тне, ти, ни, тни, да, на, дна, до, но, дно, ду, ну, дну, де, не, дне, ди, ни, дни, фа, та, фта,
Фо, то, фто. Фу, ту, фту. Фе, те, фте. Фи, ти, фти. Ва, да, вда. Во, до, вдо. Ву, ду, вду. В, де, вде. Ви, ди, вди. Ora leggiamo qualche parola. Ascoltate e ripetete. Data, dama, duma, down, dao, don, oda, moda, udà, dudà, два, дуэт, мадам, надым, домна, дамба, банда, анды, тында, дубна, давно. Adesso vi facciamo vedere come si scrive la lettera D. La lettera D maiuscola. Adesso provate voi. La lettera D minuscola. Ora provate voi.